Fjöldi mögulegra samsetninga þegar við erum að blanda saman til dæmis ef við erum á veitingastað og við skulum gefa okkur að það séu 5 mismunandi forréttir í boði, 6 mismunandi aðalréttir og 4 mismunandi eftirréttir. Ef við ætlum að skoða fjölda mögulegra samsetning og skiptir engu máli hvað þetta er, bara ef það er að raða ykkur svona saman, þá leysum við þetta alltaf þannig við séum 5 sinnum 6 sinnum 4 sem gefur okkur 5 sinnum 6 sinnum 30, þetta gefur okkur 120 samsetningar. Ef ég hins vegar ákveð að fá mér, við skulum bara segja sveppasúpu í forrétt, þá er ég búin að ákveða hvaða forréttur er, þá er breytt möguleiki þar, en það er áfram 6 og 4 6 aðalréttir og 4 eftirréttir, þannig að það gefur mig 24 möguleika. Þið sjáu hvað þið fækka rosalega hratt, um leið og við tökum einn lið út. Og ef ég ákveð að fá mér lambasteik í aðalrétt með humarsúpunni, þá er ég bara eftir 4 möguleika í eftirréttunum.